ครับสวัสดีครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขอรอเวลาแป๊บหนึ่งโอเคครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมากันระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของ listening class ครั้งที่2กันนะครับผมวันนี้ใครเข้ามาแล้วก็มาเรียนย้อนหลังได้แล้วกดแชร์เก็บไว้ได้นะครับผมก็จะเป็นการเรียน listening ครั้งที่2เป็นการเกี่ยวกับ ส่วนที่เหลือเป็นเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับส่วนที่เหลือที่เกี่ยวกับการฟังกันนะครับผมวันนี้จะมาเรียนในส่วนการฟังกันส่วนที่เราเหลือครั้งที่แล้วนะครับจะเป็น complete a table นะครับแล้วก็ choose answer from a list แล้วก็วันนี้เราจะมาดูเป็น section ที่2แล้วก็ section ที่2 section ที่3แล้วก็ section ที่4กันนะครับผม section ที่2จะเป็นแบบส่วนที่เป็นการ talk ภาษาเป็น discussion แล้วก็4เป็น lecture นะครับก็จะค่อนข้างยากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับเดี๋ยวไปพร้อมกัน นะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ติดตามกันแล้วก็ดูย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับส่วน listening นะครับวันนี้นะครับเราใช้หนังสือเล่มเดิมใครที่เข้ามาก็ไปดูในเพจภาษาอังกฤษ English ได้นะครับหรือว่าไปดูย้อนหลังกันใน YouTube ที่อัปโหลดลงไปให้ได้นะครับผมตอนนี้เรามาส่วน listening กันแล้วมาครับขออนุญาตเปิดหนังสือสักครู่นะครับวันนี้เราก็ใช้หนังสือเล่มเดิมกันเป็นหนังสือของ Barron ครับ stop share ก่อนมาเราใช้หนังสือเป็นของ Barron กันนะครับผมเข้ามาดูไปด้วยกันเลยครั้งนี้แล้วเราเรียนถึงเทคนิคต่างๆกันไปแล้วครั้งนี้จะมาให้จบเทคนิคทั้งหมดทั้ง4สกิลเนาะพยายามเอาให้จบให้ได้นะครับถ้าเกิดไม่จบก็เดี๋ยวก็อาจจะไปดูกันในครั้งที่3ต่อไปนะครับครั้งนี้เรามาดูกันใน complete a table เนาะเขาบอกว่าอะไรบ้าง complete a table เราจะมีเทคนิคก็คือว่า strategy คือบอกว่า read the heading in the tables and decide what you are listening for คือให้อ่าน heading ในตารางนะแล้วก็ให้ตัดสินใจว่าเราได้ยินว่าอะไรบ้าง tips มีบอกว่า the missing words will be the same as the other words in the column ก็คืออย่างตัวอย่างก็คือจะบอกว่าตัวที่หายไปอาจจะเหมือนกับตัวที่อยู่ในคอลัมน์นั่นเองเป็นสกิลเดียวกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองฝึกทำกันไปด้วยกันใครมีกระดาษปากกาหยิบขึ้นมาได้เลยนะครับผมหยิบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเทปฟังกันดูว่าเราจะฟังกันได้หรือเปล่าเราเป็น track 10เนาะใครหยิบกระดาษปากกามาแล้วนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวจะเปิด track 10กันไปพร้อมกันนะครับโอเค Section 1. Practice 1. Conversation 1. Good morning, Argyle Car Rentals. How may I help you? Yes, thank you. I'd like to find out about renting a car. Certainly. Just let me take some information first. May I have your name? William Harville. Harville. That's Harville. Harville. โอเคขออนุญาตครับอันนี้เปิดผิด track เราเปิด track 11กันวันนี้นะครับ Practice 2. โอเค Conversation 1. Could you tell me the schedule for the Spanish classes? Yes, it depends on the level. We don't have any beginning Spanish courses this term. We do have an โอเคใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวเตรียมกระดาษปากกาไปด้วยกันนะครับผมเนาะอย่างตัวอย่างข้างบนก่อนเราดูกันก่อนว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันตัวอย่างข้างบนในตารางที่เป็นตัวอย่างไม่ได้เปิดเทปให้ฟังนะครับเป็นตัวอย่างแบบว่าเนี่ยเราจะเห็นว่า classroom ใช่ไหมก็จะเป็น classroom 10 room 10 room 25 room 45แล้วก็จะมี course อะไรบ้างเช่นแบบคอร์สที่ blank ไว้ก็คือวิชาต่อไปก็เป็น chemistry physics ก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกันนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นแบบคลาสวันที่มีการสอนคือ days คือ Mondays Wednesday Friday แล้วก็ time เวลาเท่าไหร่นะครับให้ใส่ให้ชัดเจนเนาะ if the gap
if the gap appears a column of course titles the missing words is a course title if the gap appear in a column of days the missing word is a day นะครับก็คือคำไหนที่หายคือคำประเภทเดียวกันเราลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเพราะว่าน่าจะเห็นภาพชัดกว่า practice 2 นะครับผม practice 2 นะครับ section เท่าไหร่นะวันนี้ section 1โอเคมาเริ่มกันเลย Practice 2. Conversation 1. Could you tell me the schedule for the Spanish classes? Yes, it depends on the level. We don't have any beginning Spanish courses this term. We do have an intermediate Spanish class that meets 2 afternoons a week, Monday and Wednesday from 1 to 3. And how much does it cost? ขออนุญาต The เปิดไมค์ 4-week รอบนะครับสักครู่ Practice โอเค 2. ครับ Conversation 1. Could you tell me the schedule for the Spanish classes? Yes, it depends on the level. We don't have any beginning Spanish courses this term. We do have an intermediate Spanish class that meets 2 afternoons a week, Monday and Wednesday from 1 to 3. And how much does it cost? The 4-week course is just $575. That's a class for adults only. You must be over 18 to take it. Yes, naturally. What about advanced Spanish? When does that meet? That's just 1 afternoon a week on Tuesday. It's fewer hours, so a 4-week course costs only $450. Do you have any classes for children? Beginning Chinese is for children ages 10 to 14. It meets on Saturday. I meant for younger children. We have a beginning French class that meets Wednesday and Friday for children ages 6 to 10. And what's the cost? All our children's classes cost $325. โอเคนะครับส่วนแรกก็เสร็จกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันใครฟังทันกันบ้างครับตัวนี้จะเป็น conversation 1 practice 2 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูสักนิดนึงนะครับโอเคอย่างข้อแรกนะครับเมื่อกี้เขาพูดชัดเจนเลยว่าคำตอบคือ intermediate Spanish class นะครับแล้วก็จะเปิดข้อที่2คือ450 ปอนด์$450นะครับข้อที่3 beginning Chinese จะจัดในวันSaturday นะครับข้อที่4ก็เป็นอายุ10 ถึง 14 ปี10 to 14นะครับข้อที่5คือ Wednesday and Friday สำหรับ class French class นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็น conversation 2 กันต่อเลยนะครับลองหยิบกระดาษปากกามาทำไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นกันไปด้วยกันนะครับผม Conversation 2. I've been looking over the August calendar for the Arts Center. There are a number of interesting events coming up. I know. I definitely want to attend the film festival on August 10th. It's all day from 10 in the morning till 8 at night. I think that's a great deal for just $35. And it's taking place in the new Circle Theater. I hear it's very nice. Oh, and the next day, on the 11th, is another all-day event from 9 to 5, a crafts fair. You can go if you like. I think I'll skip that one. I don't mind. I see it's being held in the main lobby, so I don't imagine it will be very large. That lobby doesn't have a lot of space. Yeah. I definitely don't want to miss this event on the 17th in the Starlight Theatre, Romeo and Juliet. Oh, I want to see that too. Although $42 for the tickets does seem a bit steep. I'm sure it'll be worth it. What do you think about this afternoon event on August 24th? A 3 o'clock concert in Rigby Hall. I think that sounds nice. It's been a while since I've heard good music. I'll order the tickets then. $18. Not bad. โอเค Conversation. ครับโอเคครับมาดูการเฉลยของส่วนนี้นะครับเป็น conversation 2 นะครับผมข้อแรกตอบ Film Festival นะครับข้อที่2 Main Lobby ข้อที่3 $42 ข้อที่4 3 นะครับ 3 p.m. นะครับข้อที่5 Concert นะครับผมเรามาเข้ากันสู่ conversation ที่ 3 กันต่อไปเลยนะครับเราจะไม่เสียเวลาเราดู conversation ที่ 3 กัน Question 3. What are you looking for on the internet? I'm checking the online employment listings.
I need a job, but the problem is I can only work part-time because I'm taking a full load of classes this semester. But it looks like a lot of these listings are for part-time jobs. Look, here's one at that restaurant on Maple Street. I can't see working at a restaurant. I don't want to be a waiter. Keep reading. It's a job for a manager. It starts October 15th. Hey, that's next week. And the pay's $18 an hour. Not bad. Maybe, but I can't start that soon. I'll be away visiting my family until the 19th. Well, here's a clothing store looking for a bookkeeper. It doesn't start until October 22nd. And they pay $21 an hour. I could live with that. Oh, here's a hotel that needs a receptionist to start October 23rd. That might be kind of fun. But they're only paying $15 an hour. I need to earn more than that. Well, then I suppose you wouldn't want to apply for this job, administrative assistant at a law office. I can't believe they're only paying $13 an hour. I'm definitely not interested in that. I think I might try for that job in the clothing store, though. I know a little bit about bookkeeping. โอเคครับเราเสร็จกันไปแล้วเนาะเรามาเฉลยกัน conversation ที่3กันนะครับ conversation ที่3นะครับ practice 2เราจะมาดูเฉลยกัน อันแรกนะครับเป็น managers นะครับจะเดินหลอกกันอันที่2เป็น October 22อันที่3เป็น hotel นะครับข้อที่4เป็น$15ข้อที่5เป็น law office LAWOFFICE นะครับ law office นะครับผมโอเคเราต่อกันเลยเราต่อกันที่ conversation ที่4นะครับผม Conversation 4. I need to rent a car for the week I'll be in Miami, but I can't decide what to get. Let's check out Argyle's website. They've usually got good prices. See? They charge only $35 a day for a compact car. Oh, and this is cool. All their compact cars are equipped with a roof rack for carrying extra bags, just in case you've got a lot of luggage. That sounds good, but how many passengers can one of those cars hold? Let's see. It says here that there's room for up to 4 passengers to ride comfortably. I'm afraid that isn't large enough. They have mid-size cars that can carry 5 passengers comfortably, but they cost $50 a day. Yes, but I see you get a sunroof with that size car. Nice. The only problem is I'll be travelling with a group of 6 people. Maybe you should rent a van. It looks like their vans can carry 8 passengers, but you have to pay $75 a day to rent one. Well, if I want a bigger car, I guess I'll have to pay for it. I wonder if the vans have sunroofs too. It doesn't look like they do, but they do have DVD players. The van definitely sounds good, but maybe a small truck would be better. I don't think so, because it says here they can carry no more than 4 passengers at a time. You could rent 2, but that would get expensive since it would cost you $85 a day each. Of course, you might want the truck if you plan to go camping. Why is that? Because look, it says here that the seats fold down to form a large bed. It sounds more comfortable than sleeping in a tent. I think I'll take the van. โอเคเรามาดูเฉลย conversation ที่4กันนะครับ conversation ที่4ข้อแรกตอบ$35ข้อที่2ตอบ5คือเลข5นะครับข้อที่3 sunroof นะครับเว้นวรรคตรง sun กับ roof ROOF นะครับข้อที่4ตอบ van นะครับข้อที่5ตอบ large bed หรือ bed ก็ได้นะครับผมโอเคเราไปต่อกันที่ conversation 5กันเลยใกล้แล้ว Conversation 5. Have you seen this brochure? There are a number of interesting tours we can take while visiting the city. I know. I really want to view the paintings in the art museum. It's only a 2-hour tour, so that would leave plenty of time to do other things the rest of the day. And I see we would take the subway to get to the museum. That's convenient. What about this tour of the national park? I'm not sure. It's a hike and it lasts 4 hours. Just the thought of it makes me feel tired. But you get to ride back to the hotel afterwards on the bus. No, I don't think I want to do that tour. But if you want to walk, what about this tour of downtown? We would get to visit all the monuments, and
It's only 3 hours of city walking. That sounds a little easier than the 4-hour hike. Okay, I'll do that one with you if you promise to go to Grover Mansion with me. Do I have to? Oh, come on. It's just a 2-hour house tour. You'll love it. And it looks like we'll be getting there by taxi, so you don't have to worry about crowded subways or walking far or anything like that. Oh, okay. Put it on our schedule. โอเคเรามาดู last conversation 5นะครับข้อแรกตอบ subway ก็คือรถใต้ดินนั่นเอง SUBWAY ข้อที่2 hiking hike นะครับคือปีนเขานะครับ HIKE ข้อที่3 downtown ข้อที่4 3 hours ข้อที่5 taxis นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับพาร์ทแรกเนาะก็ค่อนข้างที่จะไม่เร็วมากนะผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคระดับหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดอย่างนั้นเรามาดูกันหน้าต่อไปเลยนะครับจะได้มีเวลาเหลือๆทำอย่างอื่นต่อไปเป็นหน้าที่28เขาบอกว่าให้ choose and answers นะครับหน้า28ต่อไปเป็น track 12นะครับ Practice เรามาดูทิปส์กันนิดนึงนะครับเขาบอกว่าหน้าที่เป็นแบบ choose answer from a list นะครับเป็น strategy ก็คือบอกว่า circle the keyword คือให้หา C keyword แล้ววงกลมไว้แล้วก็ paraphrase เต็มในใจนะครับ tips ก็คือว่า if you make notes write the note in a column of each speaker ก็คือมันจะมี speaker อยู่ก็ให้เขียนโน้ตไว้ที่คอลัมน์ของผู้พูดนะครับอย่างข้อแรกมันจะมี which two activities is the guest interest ก็คือให้เลือกแค่2อย่างมันจะมี list คือ water sport hike learn craft observe wildlife learn to cook นะครับแล้วก็ด้านขวาเป็น related word ก็คือหา word ที่เกี่ยวข้องกับการพูดทั้งหมดนะครับลองดูว่ามี word อะไรบ้างอย่างแบบ water sport ก็อย่างเช่นเขาบอกว่า swimming boat water skiing นะคือเป็น water sport นะครับต่อมา hike ก็คือ walk climb นะครับเดินแล้วก็ปีนเขา learn craft ก็คือsaw เย็บผ้านะครับ knit make build นะครับ observe wildlife ก็คือ watch bird ดูนกนะครับ animal bear นะครับเนาะอันนี้เป็นส่วนต่อมา learn to cook คือ prepare meal food นะครับเริ่มทำอาหารมาครับเรามาดู practice ที่3กันนะครับ practice ที่3เป็น track 12เราเตรียมกระดาษปากกากันให้พร้อมนะครับแล้วก็เริ่มไปด้วยกันก็บอกว่า circle the keyword and สักครู่นะครับโอเคแท็กที่3เขาบอกว่า circle the keyword ให้วงกลม keyword แล้วก็ and write related words for keywords then listen to conversation make note answer the questions นะครับให้เขียน keyword ลงไปแล้วก็ให้ circle คำต่างๆนะครับผมโอเคมาเรามาเริ่ม choose to a letter นะครับเราเริ่มกันเลย 3. Conversation 1. I'm looking forward to the French class I'll be taking at the Language Academy. I was wondering if you offer any activities outside of class. I know some language schools teach students how to prepare meals, for example, as a sort of cultural activity. I'm afraid we don't have anything like that specifically, but we do offer a number of other activities. For example, there's usually a party every Saturday evening, and you are only allowed to speak the language you are studying at the party. That sounds challenging, but a good way to learn. What about foreign language films? Oh, yes, we have quite a good series of both French and Spanish films, and we also hope to show some Chinese films soon. You can find the schedule on our website. I really enjoy sports. I especially like to play soccer. Does the Academy have any teams or any organized hikes or any other outdoor activities? I'm afraid we're too small to put together anything like that. Too bad. I have just one more question. Where can I buy the books for my French class? At the Academy Bookstore, just across the hall. โอเคนะครับ Conversation 2. ก่อนจะไป conversation เรามารีเช็คกันหน่อยเพื่อว่าดูกันว่าเรากันถูกกันไหมมีคำว่าอะไรบ้างอย่าง related word อันแรกก็จะเป็น prepare meals นะครับแล้วก็ food นะครับอย่าง related ที่2ก็คือ party clubs game นะครับผมอย่างข้อที่ C cat ก็คือ film theaters นะครับเนาะข้อ D dog ก็คือ sport hike walk ข้อที่ E11 ก็คือ novel stories read discussion นะครับเป็น related word ได้นะครับคราวนี้เรามาดู conversation 2 กัน
เรามาฟังดู choose two letters which two things did Amanda do during her homestay ให้เลือกว่า2อย่างที่ Amanda ทำนะครับระหว่างตอนที่เขาอยู่ที่ homestay นะครับมีอะไรบ้างเรามาดูกัน I'd really like to hear about your homestay experience, since I'd like to try a homestay too. What was it like living with a Chinese family? I bet you got to travel a lot. Actually, my family didn't take any trips while I was staying with them, but that's okay. I really enjoyed being at home with them and having the opportunity to practice my Chinese. Yes, that's the best way to learn to speak a foreign language, isn't it? You probably met a lot of people during your homestay, didn't you? Well, that's the funny part of it. I actually didn't meet a lot of new people. The family I stayed with just wasn't that way. But I'll tell you something they did like to do. Eat. They ate a lot. I ate a lot of different Chinese dishes that I'd never tried before. It was great. That makes me really want to try a homestay. I'm going to sign up for one as soon as I return from my holiday. โอเค ให้เลือกมา2อย่างว่าที่อแมนดาทำตอนอยู่กับครอบครัวนะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็คือสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะมีข้อ B-boy คือ speak Chinese อยู่แล้วในครอบครัวนะครับ กับข้อที่eat I ate a lot meet people meet people ด้วยก็มีคนในครอบครัวแต่ว่าเมื่อกี้เขาหลอกมาแบบ eat a lot มันจะมีแบบ meet try new food นะครับแต่มันไม่เหมือนกันนะครับเขาเป็นการหลอกมานะครับต่อมา conversation 3 นะครับ choose two letters which two things will Lee do during the summer ให้เลือก2อย่างตอนที่ลีทำระหว่างอยู่ที่ช่วง summer นะครับเริ่มเลย Conversation 3. Have you made your summer plans yet, Lee? I'm working on them. The first thing I'll do as soon as I'm finished with my classes is go spend some time with my family. You haven't seen your parents in a while, have you? Not since the beginning of the semester. I'll probably see some of my cousins too. Will you come back here after that to take any summer classes? That's what I plan to do. Oh no, I need a break from studying. Then you must be planning to just relax all summer. Not exactly. I actually have a big trip planned. I'm going to take a long hike through the northern mountains. I'm really looking forward to it. You're crazy. That sounds difficult and dangerous. Have you ever done anything like that before? Just a little bit, but I've read quite a lot about it, so I think I'm fairly well prepared for it. And I'm going with some friends who have a lot of experience. Well, good luck. โอเค อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะลองฟังดูเขาบอกว่าทำอะไรบ้างลีเขาเลือกที่จะไปอันนี้เป็น conversation ที่3นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแต่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าตอบอะไรแต่ว่าเดี๋ยวขอคอนเฟิร์มสักครู่เพื่อความชัวร์นะครับจะได้ไม่พลาดกันก็ตอบ A กับ D dot นะครับคือเขาเป็น relative visit relative นะครับแล้วก็ hiking เขาบอก walk on the mountain นะครับก็คือ hiking นะครับตอบข้อ A กับข้อ D dot นะครับผมต่อไปกันเลยเราไปดู conversation 4 กันนะครับ Conversation 4. I notice that the monthly fee for these condominiums is quite high. What services exactly are covered by the fee? Oh, the usual things. All the outside is taken care of, you know. They cut the grass, trim the bushes, keep the gardens nice, that sort of thing. Good. What about parking? The fee includes a space in the garage, doesn't it? Actually, no. You can park your car in the outdoor lot, of course. But if you want a space in the garage, you have to pay extra. That's a disappointment. Well, what about repairs to the individual apartments? Maintenance of the outside of the buildings is included, of course, but each owner is responsible for repairs to his or her own apartment. Well, I guess that makes sense. I actually don't mind doing a little work around my own apartment. At least it gives me the chance to get some exercise. I know what you mean. It sounds like there's a lot the condo fee doesn't include. Is there anything else that it does cover? There's the weekly garbage pickup. The condo fee pays for that. Well, at least that's something. โอเค
ก็ถามว่าสองอย่างที่ conversation for เขาถามว่าสองอย่างที่คอนโดตรงเนี้ยที่เขาจะเช่าเนี่ยที่ include มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอบข้อ A กับข้อ E นะครับคือ landscaping แล้วก็ E คือ trash removal ก็คือจะมี pick up ฟรีนะครับผมเกี่ยวกับคอนโดดังนั้นการฝึกคือการที่เราต้องฝึกโน้ตคีย์เวิร์ดไว้นะครับมาครับเรามา conversation 5 กัน 5. I am applying for a job here, and I wonder if you could tell me a little bit about what the work is like? Oh, sure. It's a great place to work. Really? Yes, everyone on the staff is really nice. They're all very helpful to new employees. That's good to know. It's a good place for a student like yourself to work. You probably don't have a lot of experience, right? Right. But you get good training here, and everyone is patient while you're learning. Well, I'm glad to hear that. Yes, and the manager is talking about raising our pay next month. It's already pretty good. I mean, this job pays at least as well as other similar jobs, and now they want to give us a raise. It sounds like they know how to treat their employees well. They do. Really, the only problem I have with this job is that it's so far from my house. I wish it were in another place. But it's good for you since it's so near the university. Yes, that's the main reason I applied to work here. Okay, well, I guess they'll be giving you your schedule soon. I look forward to working with you. อ่ะในข้อนี้นะครับเขาถามว่าเนี่ยแมรี่ชอบอะไร2อย่างเกี่ยวกับงานที่ทำงานนะครับ ก็คือตอบเป็นอันแรกก็คือ coworker ตอนแรกๆคือเราพูดถึง coworker เนาะอย่างที่2ก็คือเป็นsalary เพราะ salary จะ increase และจะเพิ่มเงินเดือนแล้วนะครับอะไร manager จะเพิ่มเงินเดือนให้เขาหลอกว่ามี manager แต่เขาไม่ได้พูดถึงว่าอะไรเกี่ยวกับ manager ดังนั้นไม่เกี่ยวกับ manager นะครับเกี่ยวกับว่าเงินเดือนจะเพิ่มนะครับผมโอเคมาเราไปต่อกันที่ conversation ต่อไป tricks ต่อไปเลย section 2นะครับเกี่ยวกับ talk นะครับ section 2เก็บ talks นะครับ section โอเค section 2เกี่ยวกับ talks การพูด complete sentence เกิดเหมือนกับเติมคำลงไปในคำว่างๆนะครับในช่องว่างๆนะครับเขาบอกว่าก็คือใช้เทคนิคการเดียวอันเดียวกันเลยคือ circle keyword คือหา keyword แล้วก็ pay attention to words around the gaps ให้ถูกดู gap ช่องว่างที่มันจะมี keyword แล้วก็มีคำรอบๆว่าจะเอาอะไรมาเติมดี note grammatical form ก็คือดูอย่าลืมดู grammar ด้วยนะว่าต้องเติม grammar แบบไหนนะครับที่ได้เติมลงไปนะครับ tips ก็คือ determine what kind of words is need to complete the gap นะครับควรเติมเป็นแบบไหนเช่นคำนาม modifier verb หรือว่า preposition นะครับผมคราวนี้เรามาดูอันแรกเขาบอกว่า circle the words นะครับ and note grammatical form ก็คือให้ดู grammar ด้วยนะครับ of the words around the gaps writing grammatical form needs to complete each gap นะครับแล้วก็ listen talk to the talk and complete the sentences ให้เขียนไม่เกิน no more than 3 words and or number รวมตัวเลขไปแล้วด้วยนะครับมาเราลองมาดู5 talk เลยทีเดียวนะพร้อมๆกันไปเลยว่าจะไหวหรือเปล่าเอาสัก2 talk ก่อนแล้วเดี๋ยว3 4 5มาพร้อมกันนะครับเริ่มนะครับ 2. Practice 1. Talk 1. Welcome to the Taipei 101 building. At 509 meters, it is the tallest building in Taiwan and also one of the tallest in the world. Construction of this skyscraper took 5 years, beginning in 1999. It was completed in 2004. The structure's 101 above-ground stories are occupied by stores, offices and restaurants, including a shopping mall that takes up 6 floors. In addition, there are 5 stories below the ground. In a minute, we will use the elevators to travel to an observation deck near the top of the building. These are the fastest in the world. Talk 2. Washington, D.C. is a city of monuments. In fact, they are among the most popular tourist attractions in the city. We will be visiting several of them on our bus tour today, and we will go inside one of the most famous of them all, the Washington Monument. It is the tallest structure in the city, but by no means the oldest. That honor goes to the Stone House in the Georgetown neighborhood, which we will also visit. We have lovely sunny weather for our tour today. As we ride by the river, we may see crowds of office workers as they enjoy their lunch outside.
The park by the river is a popular lunchtime spot on nice days such as this. โอเค อันที่สองค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เราลองมาดูเฉลยกันนะครับ มาtalk 1 นะครับ talk 1 อันแรกเป็น 1999 นะครับ ตอบเป็น year นะครับ ข้อที่สองunderground story นะครับ อันนี้เป็นคีย์เวิร์ดเนาะไม่ใช่คำตอบนะครับอันแรกก็คือเป็น construction นะครับพูดผิด construction อันที่สองเป็น five นะครับ five story อันที่สามเป็น fastest นะครับพอเป็น talk สองก็คือเป็น tourist หรือว่า visit นะครับอันที่สองเป็น พูดผิดครับเป็น monuments นะครับเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆแล้วก็ต่อมาเป็น oldest นะครับแล้วก็ enjoy หรือว่า eat lunch นะครับผมอันนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างยากนะอันนี้เป็นการเติมคำนะครับแนะนำว่า pay attention นิดนึงแล้วจะได้ไม่ lost นะครับเวลาฟังเขาพูดกันคราวนี้เราจะมาเป็นยาวเลยนะ3 4 5เลยนะครับผมจะไม่หยุดแล้วนะครับ Talk 3. Welcome to Central Park, one of New York City's most famous landmarks. Central Park covers an area of 843 acres in the middle of Manhattan. Aside from being an area of natural beauty, the park offers many recreation opportunities for local residents and visitors alike. You will find several lakes and ponds in the park. Additionally, there are 2 skating rinks for wintertime skating. During the summer months of July and August, one of these is converted into a swimming pool. A large reservoir covers 106 acres near the middle of the park. In the early mornings especially, you will find large numbers of runners on the path that encircles the reservoir. It certainly is a scenic place to get your daily exercise. Additionally, the 6 miles of roads throughout the park are enjoyed by walkers, joggers, cyclists, and horseback riders. They are particularly crowded on weekends when automobile traffic is prohibited. Talk 4. Good morning, and thank you for coming out today to tour Green Acres, the city's newest residential community. Green Acres includes a mix of apartments and single-family homes and was built for the families of the 21st century. Although quite large, the community took just over 2 years to complete. Work on the first building began in early 2010, and the last nail was driven well before the end of 2012. You'll see on this map here that the hub of the community is this large shopping complex containing a variety of stores, as well as banks, a post office, and other services. Just over here, almost right next to the complex, are the apartment buildings. So shopping and errands are quite convenient for the residents living there. Down here is the community centre building, which has a variety of programs for both adults and children. There are different kinds of classes, organised trips, and even an indoor tennis court. The community centre has a particularly good sports program for children, and on most days, you can see a kids' soccer game going on in the field just in back of the centre. Okay, I think that's enough of an introduction. Let's begin our tour. Talk 5. Welcome to Grover Mansion. Let me give you a bit of information before we begin our tour. Now, it may be hard to imagine when you look at the building today, but in fact, its original purpose was not a residence. The building was originally constructed to house a small clothing factory, and that continued to be its purpose for about 50 years, until it was bought by the Grover family in 1910 and converted into a family home. We'll begin our tour in the basement. Don't expect to see a furnace or storage space, such as you would find in a modern house. Instead, that part of the house contains the kitchen, which is how most houses were designed at that time. From there, we'll continue to the ground floor. Of particular interest there is the back porch, a large and spacious area which is now furnished with chairs and coffee tables, but which the Grover family usually used as a sleeping place on hot summer evenings.
โอเคครับมาเรามาเฉลยตรงนี้กันเลยนะครับ เป็นทอล์กที่3 4 5นะครับทอล์กที่3นะครับข้อแรกนะครับตอบเป็นswimming pool ข้อที่2 runners เติม s นะครับข้อที่3 weekends ต้องเติม s ด้วยนะครับพอเป็น talk 4นะครับตอบ early 2010s ต่อไปเป็น apartments เติม s หรือไม่เติม s ก็ได้หรือว่า building apartment เติม s นะครับหรือ apartment ไม่เติม s แล้วเป็น buildings นะครับข้อที่3ตอบ play soccer นะครับเด็กๆจะมา play soccer กัน behind ตรงนั้นนะครับต่อมาเป็น small factories แล้วก็เป็น kitchens นะครับ underground เป็น kitchens แล้วก็ slept นะครับเปลี่ยน verb ด้วยนะครับเป็น past tense slept นะครับเป็น slept นะครับผมโอเคนะเหนื่อยไหมค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับเราจะไปต่อกันในเรื่องต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็น label a diagram plan or map นะครับ label คือพวกฉลากนะครับเขาบอก strategy คือ look at the words that are on diagram ก็คือให้ดูคำศัพท์นะครับใน diagram แผนที่แล้วก็แพลนแล้วก็แผนที่นะครับ use this word to focus your listening นะครับเอา word พวกนี้มาโฟกัสใน listening นะครับ tips ก็คือ listen for directions or location word นะครับให้ฟังทิศทางแล้วก็การเดินทางนะครับ this will help you identify specific spot นะครับจะทำให้บอกทิศทางได้ชัดเจน on the plan or map นะครับ listen carefully for the starting point so you can follow the conversation ก็คือให้ฟังตั้งใจฟังแต่แรกเนาะเราบอกว่า useful expression ลองดูก็มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ direction for location ก็มีคำหรือ location ก็มีตัวอย่างอ้าวสวัสดีครับน้องบอสคุณนิกเข้ามาแล้วเหรอครับทันกันไหมครับเพิ่งเห็นเลย ทันข้อ5ครับ อ๋อทันข้อ5ใช่ไหมครับโอเคแล้วเป็นไงยากไหมข้อเมื่อกี้ครับ ยากอยู่นะ ยากนะครับ โอเคมาดูเป็นต่อไปเป็นเกี่ยวกับการบอกทิศทางในแผนที่นะครับมันจะมี useful expression นะครับเช่น in the middle คือตรงกลางนะครับ above คือข้างบนนะครับ to the left right to your left or to the right ไปทางขวาหรือทางซ้ายหรือทางขวานะครับผม around the corner from ก็คือจากหัวมุมนั้นมาที่ไหนนะครับแล้วก็ at the bottom of the map ข้างใต้สุดของแผนที่นะครับ north south east west คือบอกทิศทางปกติอยู่แล้วนะครับ next to คือถัดจาก behind ข้างหลัง in front ข้างหน้า past คือ past มาแล้ว beyond คือเหนือ on the other side นะครับคือฝั่งตรงข้ามนะครับ across ก็เหมือนข้ามถนนไป on the corner of นะครับคราวนี้เราจะมาทำ practice ที่2กันนะครับต้องเตรียมกระดาษปากกา look at เขาบอกให้ look at diagrams and read what you will have to do นะครับก็ให้ลองดูภาพแผนภูมินะครับแล้วก็คิดไว้ในใจกับว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็ you may be asked to match label with letters on diagram or you may be asked to write labels for different point on diagram do not write more words than required ห้ามเขียนคำเกินไปจากนั้นนะครับ listen to the conversation and label the plan diagram or map นะครับลองดูข้อแรกก่อนที่ไปเปิดเทปฟังกันเดี๋ยวจะต้องเปิด track 14 นะครับ track 14เดี๋ยวเปิดเตรียมไว้ก่อน โอเคเราลองมาดูกันอันแรกก่อนภาพแรกก็คือเป็นบอกว่า label the plan below ก็คือ plan ข้างล่างนะครับ no more than 2 words or and all number เป็นตัวเลขก็ได้นะครับแต่ห้ามเกิน2ลองดูคร่าวๆก่อนทางแรกเป็น main entrance เข้ามาเป็น lobby เสร็จปุ๊บเป็น exhibition อะไรสักอย่างเว้น adjective ไว้ข้างบนแล้วลงมาเป็น gallery แล้วก็เป็น theater แล้วก็เป็น gift shop แล้วก็สุดท้ายข้อ3มีคำตอบ3ข้อลองเริ่มกันเลยนะครับ Just 2. Talk 1. Good afternoon and welcome to the City Museum of History. We're starting our tour right here in the lobby by the main entrance. This room itself is of historical interest as it was the first house ever built in the city. You can see that a good deal has been added to it since then, as the museum now contains several large galleries in addition to the lobby. Moving straight ahead, we're now in the local history exhibit. Over here, we have a display showing the founding of the city, and around the room, you can see displays about various other historical events. After you've enjoyed the displays in here, you may follow me into the next room, where we'll find a photograph gallery filled with photos dating as far back as the 19th century.
They'll give you a good idea of how the appearance of our city has changed over time. On the other side of the gallery is the theatre. I believe a film will be starting at 11 p.m. That gives you plenty of time to look around first. The price of the film, of course, is included in the price of your entrance ticket. You may also wish to visit the gift shop, which is just beyond the theatre. You can buy some simple snacks there as well as souvenirs of your visit. The gift shop looks out on the garden, which is quite lovely this time of year, and you may want to enjoy your snacks out there. โอเคมาลองมาตรวจ3ข้อนี้กันดูนะครับข้อแรกเป็น local history นะครับข้อที่2เป็น photographs นะครับข้อที่3เป็น garden ที่มองมาจาก gift shop ได้จะกินอาหารกินสแน็คกันตรงนี้ได้นะครับมาเราลองมาดูแมปที่ talk to กันก่อนแมปข้างล่างนะครับมีข้อ A B C D 4ข้อแล้วเราให้เลือกมาสายที่ข้างล่างเราลองมาดูครั้งแรกเป็น clubhouse แล้วก็ติดอะไรกับ clubhouse แล้วก็ต่อมาข้ามถนนเป็น center road กับ main drive นะครับก็จะมี C cat snack bar tennis court D dog แล้วก็ B แล้วก็ lake นะครับเราต้องหาว่า A B C D คืออะไรนะครับให้เอามาแมทช์ข้างล่างเป็น park to parking lot หรอ swimming pool หรอ picnic area หรอหรือว่า sport จริงๆเราไม่มีเวลาคิดขนาดนี้นะแต่วันนี้เป็นการ practice Talk 2. As you know, we've been discussing for several months the best way to make use of the open land on our club property. This evening, I'm happy to be able to share with you our new plan for using this land. If you'll just take a look at this map of the club. Over here is the clubhouse. We've decided to move the parking lot away from the building for several reasons. For one thing, we think it should be more centrally located. So we plan to make an area for parking cars over here on the other side of Center Road, just across Main Drive from the tennis courts. You'll be happy to know that our plan includes a new swimming pool. We've decided to make use of this land right next to the clubhouse for that purpose. It'll be professionally landscaped and add to the beauty of that area of the club. This area here to the left of the lake is rather wild and neglected, but it is a lovely spot we should take advantage of. So we've decided to clear out all the brush and add some tables and fire pits so members can enjoy outdoor meals while relaxing by the lake. The snack bar will remain where it already is. Across Main Drive from there is a large open space which we plan to develop into an area where children can play soccer. And we'll probably also include a baseball diamond and some volleyball nets. โอเคมาครับข้อนี้เรามาตรวจกันไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับข้ออันนี้เป็น talk to นะครับข้อ talk to เป็น C cat A B boy แล้วก็ D dog นะครับก็ใครถูกกันบ้างน้องนิกเป็นไงบ้างถูกไหมน้องนิกน้องบอสถูกกันไหมครับ ได้แค่3อะครับ ได้3เกือบแล้วน้องบอสเป็นไงบ้างครับน้องบอสน่าจะยังยุ่งอยู่ไม่เป็นไรมาเรามาต่อกันเป็น talk P กันเลย talk T เขาบอกว่า no more than 2 words and or a number คราวนี้เราจะไม่เปิดให้แล้วนะจะเปิดไปพร้อมกันเลยนะครับเริ่มเลยครับ Talk 3. The Green Acres residential community is known for its convenient design, as this map illustrates. Right here, in the northwest corner of the map, is the shopping complex. It's conveniently placed close to most of the community's residences. So here, right next to it, are the apartment buildings. And here, just across Maple Avenue from the shopping complex, are the single-family homes. Just to the south of these homes is the park, a convenient recreation area for both children and parents. And looking over the park, just to its east, is the school. So shopping, recreation, and the school are all conveniently close to the residences. And if we look across Green Acres Street from the park, we'll find the library. And just to the east of it, the bank. We've installed traffic lights at all intersections to make crossing the streets safe for everyone. โอเคข้อนี้อาจจะมีเขียนยากนิดนึงแต่ว่าไม่ยากนะครับผมข้อนี้เป็น talk 3 นะครับ talk 3โอเคเดี๋ยวนะโอเค talk 3นะครับเขาบอกว่าเป็น recreation นะครับ RECREATION
recreation area หรือว่าเป็นหรือว่าเป็น park ก็ได้นะครับต่อมา school นะครับ school ไม่มี s นะครับแล้วก็เป็น bank นะครับผม bank bank ธนาคารนะครับโอเคมา talk 4กัน talk 4นะครับเริ่มเลยครับ Talk 4. Standing here on the back porch of the mansion, we have a good view of the grounds and can appreciate their beauty and how well everything has been maintained. Directly in back of the house, as you can see, is a marble fountain, which was imported from Italy in the 18th century. There are lovely plantings all around it, which include roses, lilies, and other fragrant flowers. To the right of the fountain, just behind that row of pine trees, you can just make out a small building. The gardener's cottage originally stood on that site, but after it was torn down, that small shed was erected in its place and is used to store gardening tools, lawn mowers, and other outdoor equipment. Over to the left of the fountain, you can see a footpath. If you want to walk down it later on, you'll find at the end a tiny lake filled with goldfish. On the other side is a place where you can sit and rest and enjoy the scenery. ข้อนี้จะค่อนข้างยาก Talk นิดนึง 5. ข้อนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเราลองมาดูกันเป็นนิดนึง talk 4นะครับ talk 4 talk 4 talk 4นะครับตอบเป็น d dog นะครับเดี๋ยวนะครับ d dog b boy c cat a นะครับผม d dog b boy c cat a เรามาดูกัน d dog นะครับ d dog ก็คือ flower gardens นะครับอยู่นี้เดี๋ยวนะไม่ใช่ d dog อันแรก d dog ก็คือเป็น benches เป็นเก้าอี้ที่นั่งนะครับผมแล้วก็ b boy เป็น storage shade นะครับตรงนี้เป็นที่เก็บของ storage shade นะครับ c cat ก็คือเป็น fish pond นะครับอ่างปลาแล้วก็ a ก็คือ flower garden รอบสระนะครับผมค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ก็ต้องฝึกไว้มาข้อ5นะครับ no more than 2 words นะครับเริ่มเลยครับ Okay, here we all are in the parking lot, and we'll be walking up to our camping area in a minute. We'll walk down this road here through the woods. Just past the woods on the left is where we'll find our tents, all ready and waiting for us. Although we'll be sleeping in the great outdoors, don't worry, we won't be living entirely without modern conveniences. There are showers just across the road from our tents. We'll be cooking all our meals over the fire pits near the tents. Just beyond the fire pits is a nice little pond. So if anyone is up for a swim, that's the place to go. I should warn you, however, that the pond water is not potable. I repeat, don't drink the pond water, as it will make you sick. Drinking water is available near the showers, just across the road from the fire pits. อันนี้ก็ยากอีกแล้วนะครับอันนี้เป็น talk 5สักครู่นะครับโอเคครับ talk 5นะครับเขามาเต็นกันนะครับใช้เป็นเต็นพิกนิกนะครับข้อแรกกับ tent เต็ม s นะครับ tents ข้อที่2เป็น showers นะครับที่อาบน้ำนะครับข้อที่3 pond นะครับเป็นอ่างเล็กๆ pond นะครับเป็นอ่างก็ข้อที่4ตอบ drink water เป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยเจอนะครับต้องเดี๋ยวผมเขียนให้ดีกว่าจะได้ไม่งงกันนะครับโอเคข้อที่1นะครับเป็นเดินมาปุ๊บเจอ tent ข้อที่2นะครับข้ามมาตรงข้ามนะครับเป็นให้อาบน้ำได้ข้อที่3นะครับเป็นอ่างเล็กๆข้อที่4นะครับเป็น drink water กินน้ำได้นะครับโอเคเคลียร์นะครับเรามาตัวอย่างต่อไปเลยเขาบอกว่า give ตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่า
เป็นการ give a short answer นะครับเป็นการตอบคำถามสั้นๆนะครับผม strategy คือให้ circle question word ก่อนว่าเขาถามว่าอะไร WH question ว่ามีคำถามว่าอะไรนะครับแล้วก็หา keyword แล้วก็เพื่อที่จะเดาไปเดาคำถามได้นะครับ tips ก็คือว่า order of answer follow the talk ก็คือจะพูดคำตอบตามมาเลยจะไม่แยกออกมานะครับอย่าง talk 1 talk 2เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ if you see the question words who you will listen for the names or an occupation ก็คือจะฟังชื่อแล้วก็จะดูอาชีพก็ได้หรือดูชื่อคนก็ได้ you will listen to something that refer to person study or following list to learn type ก็คือฟังชื่อ WH question แบบไหนก็จะตอบคำถามเป็นแบบนั้นนะครับผมเราลองมาดู WH question ที่มีอย่างแบบ who ก็จะตอบเป็น person or name นะครับ what ก็เป็น things นะครับ where ก็เป็น places when ก็เป็น time นะครับ why เป็น reasons how much how long เป็น quantity เป็นจำนวนนะครับ how often เป็น time นะครับผม practice ที่3นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเขาบอกว่า circle question word นะครับอย่างให้เราลองฝึก circle question word ดูก่อนแล้วก็ให้ตอบ normal than three word อันแรกเราลองมาทำไปด้วยกันนิดนึง circle question word คือมี when มี how much เนาะดังนั้นสิ่งที่ตามมาได้คือ when ก็คือเป็น time เนาะพอเป็น how much when quantity จำนวนเท่าไหร่กี่บาทน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอันล่างนะครับลองมาดูเป็น what is นะครับเป็น things นะครับได้แล้วก็ what time เป็นเวลานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น track ที่15นะครับ Practice 3. Talk 1. Thank you for visiting the City Museum of History today. Before you leave, you may want to pick up a program brochure in the lobby. Of particular interest is our winter film series, which runs for 6 weeks, beginning next Tuesday. The theme is the history of industry in film. The ticket price is just $7 per film or $35 for the entire series. We hope to see you there. Talk 2. Now that we've enjoyed our tour of the mansion grounds, there's just one more thing I'd like to point out. We've admired the Italian marble fountain in the back. And now, if you'll follow me around to the front of the house, I'll show you the marble statue by the main entrance. This beautiful piece of art was commissioned by Mr. John Grover in 1850 and is made entirely of white marble. Okay, if you'd like to wander around the grounds on your own for a few minutes, or just rest here on these benches, our tour buses will be leaving from the main gate at 10:15. So that gives you 20 minutes on your own. โอเคเราลองมาเฉลยกันดูก่อนนะครับอันแรกตอบเป็น next Tuesday นะครับอันที่2 $7นะครับข้อที่1อีกอันนึงก็คือa marble statue นะครับเป็น marble แปลว่าหินอ่อน MABLE นะครับ marble statue STATUE นะครับผมเป็นหุ่นปั้นหินอ่อนนะครับข้อต่อไป 15:10 ก็คือ 10:15 นะครับ 10:15 นาทีนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเราไปต่อ Talk 3 4 5ต่อกันเลยนะเราจะไม่หยุดแล้วนะครับไปกันรัวๆเลย Talk 3 4 5นะครับพร้อมนะครับหยิบกระดาษปากกาให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มเลยครับ Talk 3. As you know, the country club members voted to build a new snack bar on the other side of the parking lot. Construction has already begun and will be finished by the end of January. You'll be able to buy food and drink there starting February 1st. As always, hot and cold drinks will be available, as well as snacks such as cookies and cakes, chips and pretzels. For anyone with a bigger appetite, lunch and dinner are served 7 days a week in the clubhouse. And of course, the new picnic area by the lake is a great place for lunch if you want to bring your own food. Talk 4. Shopping at the Green Acres shopping mall is very convenient. There is plenty of parking there, of course, and it is also easily accessible by bus. Buses run from the mall to downtown every 15 minutes, starting at 7:30 in the morning. Buses leave for the University District once an hour, starting at 8. The downtown buses leave from the east entrance.
The University Line bus stop is located in front of the main entrance. Talk 5. I know you're all looking forward to a weekend filled with exciting outdoor activities here at the campground. We're going to start out tomorrow morning with an early hike. Everyone who is interested in participating in this should meet by the picnic tables at 7:30. We'll hike up to the top of Watson Mountain and back. It's not a long trip and should take just about 2 hours. When we return, you may want to spend some time at the pond, as tomorrow's predicted to be quite a warm day. Anyone who wants to take a swim there is welcome to do so, but please remember that fishing is prohibited, as we want to protect our local fish population. โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับ talk 3 นะครับ talk 3 ตอบเป็น February 1st คือ February FEB เขียนให้ดีกว่า ครับ ข้อที่ 2 ตอบเป็น The Clubhouse ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 เป็น every 15 minutes นะครับ ต่อไปก็ไม่ใช่ข้อที่ 4 ข้อที่ 2 the east entrance นะครับ ต่อไปเป็น 2 hours ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอันนี้ แล้วก็เป็น swim หรือว่าเป็น go swimming ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เฉลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันประมาณ 10 นาทีดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มกันใหม่นะครับผม ขอเบรกกัน 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาตอน 19:15 นะครับ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าใกล้จะจบกันหรือยัง ใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะกลับมาในหน้านี้กัน discussion section 3 เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง section 3 discussion นะครับ เราเหลือ section 3 กับ section 4 แล้ววันนี้ก็จะจบกันแล้วเราก็จะได้พักกันแล้ววันนี้คงทำกันเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา 19 16 นะครับผม พักกันครับ
โอเคครับเรากลับมาต่อกันเลยนะครับมาเป็น discussion นะครับส่วนเป็น discussion จะเป็นการสนทนานะครับแล้วก็เป็น multiple choice ให้เลือกกันนะครับผมแล้วเราเหลือ section 3 discussion กับ section 4เป็น talk lecture นะเอาให้จบกันจะได้ไปต่อนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการบ้านไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็มาทำการบ้านส่งกันนะครับผมมา discussion กันนะครับ discussion เขาบอก strategy คือ listen for detail คือฟังรายละเอียดทั้งหมดเลย tips ก็คือ a speaker make correct himself or herself คืออาจจะแบบแกล้งแบบอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่มันแบบ revise อีกทีหนึ่งแล้วก็ pay attention to the possible changes in of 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 opinion or fact นะครับตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า อย่างเช่นตัวอย่างบอก speaker I left on July 23rd no it was the 24th เห็นไหมเขาเปลี่ยนแล้วจริงๆมันไม่ใช่ 23rd บางคนตอบผิดไปแล้วนะเป็นจริงๆมันตอบเป็น 24th นะครับ I arrived on the 23rd but returned on the 24th นี่ก็แกล้งอีกแล้วนะครับลองดูดีๆนะน้องนิกตอนนี้น้องนิกเหลือผู้เข้าชิงคนเดียวแล้วนะครับเรามาดูกันไป track 16 กันนะครับเริ่มเลยครับ Section 3. Practice 1. Conversation 1. Okay, we're discussing your schedule for next semester. I see you haven't included any foreign language courses. I thought you were planning to take introductory Spanish. Well, I was, but then I spent the summer in Mexico and I picked up quite a bit there. So I think I'm past that level. If that's the case, then you should sign up for intermediate Spanish. You have to take some foreign language class. It's compulsory for all students. Okay, then intermediate Spanish. Fine. That's Tuesday and Thursday afternoons. Now I see for Monday and Wednesday afternoons, you were planning on taking European history. Right. No, wait a minute. Didn't I put down Latin American history? That's what I meant. You put European, but don't worry. It's easy to change it to Latin American, and the schedule is the same. Good. โอเคต่อไปเลยนะครับ Conversation 2. You've started your research project already, haven't you? Could you help me? I'm having trouble getting going. Sure. What do you need help with? You've chosen your topic already, right? Of course. And I've started a list of possible resources, but I haven't done much of the reading yet. So you already have the professor's approval for your topic? Was I supposed to do that? Yes. You better hurry and make an appointment with the professor before you get too much farther into this. Yeah, okay. I'll try to do that today. About my sources, am I supposed to include original sources like interviews and stuff? Or are just books and articles okay? The professor said she wanted us to include at least one original interview. So that's something else you have to do. Figure out who you'll ask to do that. That's going to take some thinking. I heard some other people talking about taking photographs to include with their written report. Do I have to do that? I'm pretty sure that the professor said that was optional, so I wouldn't worry about it. Also, charts, graphs, any other kind of visual. The professor said it was up to us to decide the best way to present our information. So none of that is necessary unless you want to include it. Well, that's a relief. Yeah, but you better get going. The project is due at the end of the month. Oh, that's right. That gives me only 2 weeks to finish it. I wish I could have until the end of the semester. โอเคโดนหลอกไปหลายอันเลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะหลอกน้องนิกได้ไหมนะเรามาดู conversation 2 กันนะครับ conversation 2 ตอบดังนี้มันจะมี conversation 1 2 ใช่ไหม conversation 1 ตอบ B A C นะครับ conversation 1 ตอบ B A C พอเป็น conversation 2 ตอบเป็น C A A นะครับ C A A มาคราวนี้มาทำ3 4 5ใช่ไหม3 4 5ไปเลยทีเดียวนะครับเริ่มที่3 4 5เลยนะครับโอเค conversation 3 4 5เริ่มConversation 3.
Today, I'm going to talk a little bit about Japanese knotweed as an example of an invasive plant. This is a plant not native to our area that has escaped from people's gardens and it causes all kinds of trouble in the environment. It is very bad for the local ecology as well as for man-made structures. If it causes so many problems, why did people ever plant it in their gardens in the first place? Well, of course, they didn't realise how destructive it could be. People admired the plant as an ornamental. It has beautiful and fragrant flowers. Beekeepers also like it for that reason. It makes good honey. Okay, so knotweed has an extensive root system, which enables it to spread quickly over a small area, crowding out native plants. I've heard that the roots are so strong they can damage concrete. Yes, that's true. Knotweed roots have been known to cause cracks in concrete and damage sidewalks, parking lots, things like that. So probably it needs to be controlled with poison. Actually, you wouldn't want to use poison or any kind of herbicide, as that would harm other plants in the area. The only way is to dig it up by the roots. Then you have to put the roots in plastic bags and take them to the dump. You can't just leave the roots lying around or they'll sprout new plants. They're very tough. Can knotweed be used as a medicinal herb? I've never heard that, but you can eat it. It's really quite delicious cooked, and you can add it to pies, jellies, and other dishes. Conversation 4. As you know, I like to have a talk with each of my students mid-semester, just to check in and see how things are going. I'm really enjoying your class. Good, good. I'm glad to hear it. And I'm happy to see you haven't missed one class yet. A perfect attendance record. I get a lot out of the class discussions. I'd hate to miss even one. You contribute a lot to the discussions. I really appreciate it. And you've been doing a good job on your written assignments, except for one thing. You seem to have a habit of turning them in late. Yes, I know. It's just that I have a very heavy schedule this semester. Still, you can't continue doing that. I'll expect to see no more late assignments from you this semester. Let's talk about your most recent paper. Overall, it was very well done. Thank you. The way you organized the information worked very well, and you expressed your ideas very clearly. I had a little problem with the way you concluded it, though. It wasn't quite logical. I really struggled with that part of it. Do you think I should write the whole thing over again? No, that won't be necessary. You'll have a chance to work more with those same ideas on your next assignment. Conversation 5. Okay, so I'm Martha Andrews, and I'm here today to share with you my experience with student teaching last semester, since all of you will be doing your student teaching next semester. Overall, it was a great experience. I really got a lot out of it. So how did you choose the school where you did your student teaching? Wasn't it hard to find the right school? Well, it was a little confusing. My plan was to work in an elementary school, because when I graduate, that's what I want to do. But, well, I found a middle school that has a great science program, and I'm really interested in science education. So I decided to work there. And I figured at least it's not a high school, so it's not too removed from my goals. Didn't you find it hard working with kids that age? It must have been hard to keep them under control. Actually, that wasn't as hard as I'd anticipated. A lot of the time we had the class divided into small groups, and it was much easier to work with them that way. In fact, I think that was the best thing about my student teaching. The kids learned a lot, and I got to know them well. And the teacher did all the lesson planning, so I just had to follow his plan. He kept the kids involved in interesting activities. What about field trips? Did the kids behave on trips? We didn't take any trips while I was at the school. I'm worried about how the other teachers will see me when I do my student teaching. I mean, I don't have any experience and I'm young. Maybe they won't respect me. I didn't have that problem at all. Everyone who worked at the school gave me a lot of support. It was a great place to work. I mean, the building was not very modern, and sometimes we didn't have enough textbooks, but everyone who worked there was really great. And I think that's what really matters. โอเค อันนี้หลอกหลายคำเลย แต่คิดว่าน่าจะหลอกไม่ได้เพราะว่าคำไม่ได้ยากมากนะครับเราลองมาดู conversation ที่
3กันก่อน3นะครับตอบ BCA นะครับ4 conversation ที่4นะครับตอบ A B C A B C นะครับ conversation ที่5ตอบ BAA นะครับโอเคนะเรา move on กันต่อเลยโอเคนะครับเรา move on กันต่อเลยไปเรื่องต่อไปเลยนะครับ เรื่องต่อไปสักครู่นะครับใกล้กันแล้วใกล้จะได้จบกันแล้วเหลือครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จก่อนเวลาด้วยวันนี้นะครับ เรื่องต่อไปเรามาดูกันเรื่อง rebel diagram เป็นเหมือนในรูปเลยเนาะเป็น diagram นะครับนี่เขาเรียกว่า diagram แบบภาษาไทยแปลไม่ถูกแล้วเป็นแบบแผนภูมิรูปภาพต่างๆนะอย่างที่เห็นนี้นะครับให้ rebel diagram นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเหลืออีกเรื่องหนึ่งนิดเดียว talk and lectures นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะจบกันแล้ววันนี้จะจบเร็วเพราะว่าคนมาเยอะแล้วครั้งหน้าเราจะมา strategy review กันครั้งที่3นะครับแล้วก็จะจบ4สกิลกันแล้วโอ้เร็วมากเลยมา strategy ก่อนเขาบอกว่า try to label the diagram without hearing the audio คือดูภาพก่อนนะไม่ต้องฟังเสียงแล้วก็โฟกัสดูว่าคุณจะได้ยินแล้วก็คุณเข้ามาโฟกัสว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับแล้วก็ pay attention to direction คำอธิบายว่าห้ามเขียนเกินกี่ word อย่างในที่นี้ no more than 2 words นะครับลองดู conversation แรกเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบก้อนขอนไม้เนาะแล้วก็มี cambrium นะครับ1 hardwood ตรงกลางของไม้นะครับ bark ขอบไม้นะครับแล้วก็3ตรงกลางนี่คืออะไรเอ่ยไม่รู้เลยเดี๋ยวฟังเขาพูดแล้วก็ ring นะแล้วก็ conversation ที่2นะครับเราลองมาดู king chambers นะครับ air shaft นะครับลงมาแล้วก็มีตรงนี้ passengers นะครับ chambers อะไรมี adjective ต้องเติม escape tunnels นะครับ chamber อะไรมีห้องหลายๆห้องมากเลยนะเราลองมาดูกันเลยนี่เราต้องฟัง track 17นะครับพร้อมแล้วเริ่ม Practice 2. Conversation 1. Okay, for the first part of our report, we should go over the structure of a tree trunk. Okay. Well, on the outside, we have the bark, of course. It's like a protective covering for the trunk. Then near the center is the pith. Wait, we need to mention the cambium layer first, just under the bark. Oh, right. And then between there and the center, we have the growth rings. And by counting them, you can tell how old a tree is and what the weather was like in different years. And then the pith. No, first the heartwood. The pith is at the center of the trunk and the heartwood surrounds it. It helps support the trunk and the branches of the tree. Conversation 2. โอเคยากอยู่นะครับยากอยู่นะครับอยากจะฟังอีกรอบไหมจะเปิดให้ฟังอีกรอบลองดูอีกรอบนะครับ 1. Okay, for the first part of our report, we should go over the structure of a tree trunk. Okay. Well, on the outside, we have the bark, of course. It's like a protective covering for the trunk. Then near the center is the pith. Wait, we need to mention the cambium layer first, just under the bark. Oh, right. And then between there and the center, we have the growth rings. And by counting them, you can tell how old a tree is and what the weather was like in different years. And then the pith. No, first the heartwood. The pith is at the center of the trunk and the heartwood surrounds it. It helps support the trunk and the branches of the tree. Conversation 2. I have to write about the Great Pyramid in Egypt for my assignment. So what exactly is inside the pyramid? I'll show you. Look at this picture. This chamber up here, that's known as the king's chamber. It was a burial chamber for the pharaoh, you know, the king. What's in there now? Oh, hardly anything. The mummy and everything the king was buried with was robbed centuries ago. So this wide area over here is called the Grand Gallery. It's really like a wide part of the passage that leads to the king's chamber. The ceiling there is 9 meters high. Wow. What's this room down here below the king's chamber? Well, it was probably used to hold objects that were for the king, but it's known as the queen's chamber, even though no queen was ever buried there. The queens had their own pyramids.
Okay, so if I follow this passage leading down from the Grand Gallery and keep going down here, now I'm below the Queen's Chamber. What's this place down here for? Actually, no one really knows the purpose of that chamber, although there are several theories. So it's just called the underground chamber because that's where it is. Conversation 3. For my project, I'm going to build a steam distiller and then demonstrate how it works for the class. But what's it for? It's used for extracting essential oils from plants. It's actually a pretty simple device. So how does it work? Okay, well, first I get a heater to heat the water. I put a glass beaker like this over it and fill it with water. To create the steam. Of course. Over the water beaker is another one filled with plant material. So the steam rises through the plant material and then it goes through this glass tube, the condenser. Oh, I see. And then the condensed water collects down here. Yes, but it's actually condensed water and oil. The oil is lighter, so it sits on top of the water. Then all I have to do is skim the oil off. Conversation 4. Today, I'm going to talk about mountain biomes. You know that as you go up a mountain, the temperature gradually decreases. So you'll find different biomes. That is, areas of different plant and animal communities depending on the altitude. But you won't find the same biomes, the same kinds of plants and animals on all mountains. That's correct. It also depends on which part of the world you're talking about and other climate factors. I'm going to use as my first example the state of Arizona, and I'm going to compare two different areas of the state. So first, we'll look at the northern part of the state. It's cooler there than in the south. Yes, and less dry too. So instead of finding sandy desert at the base of the mountain, you'll find grassland. Moving up the mountain, the next zone consists of juniper mostly. Just above the juniper woodland, you'll find the pine forest. Then, if you keep climbing, you reach the fir forest. Correct. Then in the area before the top of the mountain is a zone of mixed fir and spruce forest. Finally, at the top, you have the alpine zone, above the tree line. โอเค ยากนะ ยากนะครับ ไม่เป็นไร เราลองมาดูตั้งแต่อันแรกเลย ข้อแรกนะครับ เมื่อกี้เราฟังไป2 รอบแล้วน่าจะตอบกันได้แล้ว Cambrian layer นะครับ ข้อที่ 2 เป็น Rothling ข้อที่ 3 เป็น Pitch นะครับเหมือน Cockpit เนาะแล้วก็ Grand Gallery นะครับผมแล้วก็เป็น Queen Chambers Queen Chambers นะครับแล้วก็เป็น Underground นะครับผม Underground Chambers นะครับเขาบอกเขาไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลยเรียกเป็น Underground Chamber แทนนะครับต่อมา Conversation ที่ 3นะครับ conversation ที่ 3 ก็คือข้อแรกคือเขาเอา heater มาใส่ก่อนนะครับ heater มาวางไว้แล้วก็เป็นmaterials นะครับแล้วก็ได้เป็น oil กับน้ำ condensed water นะครับแล้วก็ conversation ที่ 4 จะค่อนข้างฟังไม่รู้เรื่องงงตอน S โอเคตรงนี้ก็มันจะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะเป็นตัวอย่างนะข้างบนมันจะเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยเห็นไหม King's Chamber มันใส่ apostrophe S ดังนั้นมันก็ต้อง Queen's Chamber ก็ต้องให้มันเหมือนกันดูรูปที่เป็น parallel กันนะครับมันเป็นการผิดเพื่อเรียนรู้เนาะ
เคเรามาข้อนี้กันข้อนี้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันเป็นคำศัพท์ เกี่ยวกับต้นไม้อะไรก็เกี่ยวกับภูเขาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนอ่ะอันแรกเป็น grassland นะครับ อันที่สองเป็นpine forest นะครับ อันนี้พี่ก็เดานะเมื่อกี้ก็เดาไปด้วยกันก็เดาถูกpineเขียนแบบนี้แต่ glass เขียนผิดนิดนึงก็ผิดเหมือนกัน mix นะครับ mix fir and spruce ก็คือถามว่ายากไหมก็กลางๆนะพอจะเดาได้แต่จะเดาผิดนะครับคราวนี้เรามา match words and phrases กัน match words and phrases กันรีบไปเลยเขาบอกว่าให้ read the list to make an assumption คือให้อ่านตัว list ตัวเนี้ยแล้วก็เดาดูนะว่าเกี่ยวกับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็ paraphrase item นะครับว่า discuss เกี่ยวกับเรื่องอะไร some item in the list may not be mentioned บางตัวไม่ได้พูดถึงนะ in the discussion or they may be mentioned in a different order อาจจะแบบไม่ได้เรียงด้วยนะครับลองดู conversation หนึ่งก่อน which statement apply to each of jobs Jim's is considering นะครับ choose your answer from the box นะครับ the box ก็มี answer A B C D นะครับ A ก็บอกว่า is require weekend hours the salary is too low is far from his home is already been filled นะครับลอง paraphrase ดูนะครับในใจแล้วก็ลองมาดูข้อ1 2 3ข้อ1เป็น office assistant ข้อ2เป็น cafeteria server ข้อ3เป็น bookstore นะครับจะมี3ข้อด้วยกันลองมาดูไปด้วยกันแท็ก18 Practice 3. Conversation 1. I heard you're looking for a job this semester, Jim. Yeah, I need something part-time that still leaves me enough time for studying. I went to the campus employment office, and there are a few jobs I'm interested in applying for. What are they? Well, there's an office assistant job I'm really interested in because it's at an engineering firm, and you know I'd like to go into engineering. So, have you applied for it? I will, but it's not very close to my apartment, so I'd have to spend a lot of time just traveling to work every day. So I'm not sure it's the best choice for me. On the other hand, I wouldn't have to work on Saturday or Sunday, so that's a plus. I think you should look for something here at the university. Like in the cafeteria, maybe? Well, there is an opening there for a server that I plan to apply for. It doesn't pay very much, though. I think I need to earn more than I could get there. I heard they were looking for a cashier at the university bookstore. They were, and I wanted to apply, but it turns out they've already hired someone for that position. Too bad. I think it would be really fun to work there. ต่อไปเลยนะครับ Conversation 2. As your advisor, Elizabeth, it's my job to talk with you during the semester to find out how your classes are going. I'd say everything's going pretty well, except sometimes I feel overwhelmed with work, particularly in my economics class. So you feel the workload in that class is too heavy? Well, I have about 10 books I have to finish before the end of the semester. They're all very interesting, but, it takes a lot of concentration to read about economics. What about your other classes? I'm really enjoying my sociology class. I have to write several articles for it. That's a lot, but it's interesting. Anyhow, I prefer that kind of assignment to having to prepare a class presentation. That's something I really don't like to do. So I like that class, but my favorite class is geology. Is geology a special interest of yours? Not especially, but the class is really fun because every week we go on excursions to places that have interesting geological features. We get to see these things in real life. It's a fun way to learn. Conversation 3. I've been doing some really interesting reading about ancient Egyptian art in my art history class. Oh, yes, I was reading something about that recently. The colours all have special meanings or something, don't they? Yeah, the ancient Egyptians used colors to symbolize different things. White, for example, meant purity, and black meant death.
though sometimes it represented life too. That's strange. Anyhow, I thought green symbolized life. Well, it does. It represents new life and vegetation, as you might imagine. I mean, that makes sense. There is also this green stone, malachite, that was used as a symbol of joy. It's a really pretty stone. And blue was often used in paintings of gods. I'll have to look that up, but I think it was in association with the sky. It makes sense. Victory was symbolized by red, but red had other uses too. It could mean anger, but also it was just used as a normal skin color. So colour wasn't always used in a symbolic way. No, not always. I mean, sometimes they just used different colors to distinguish different objects. Like if they were painting a row of things or something like that, then they would just alternate the colors. Conversation 4. I've been learning some interesting things about the Hawaiian Islands in my geology class. Well, the islands were all formed by volcanoes. That's about all I know about them. Yes, and in fact, Hawaii Island, also known as the Big Island, is actually still forming. It has several active volcanoes, and it's still expanding because of that. It's the youngest of all the islands. I didn't realize that. What about Oahu Island? Isn't that where the capital city is? Yes, Honolulu, the capital of Hawaii, is on Oahu. So is most of the population of the state. Unlike some of the other islands, Oahu is not as rural, since it has the city there and such a high population density. Yeah, I would have guessed that. But the other islands are quieter and less populated, I would think. Kauai, for example. That island doesn't have any highways or tall buildings. It has a lot of nice beaches, though. That's because it was the first island to be formed, so it's been around for a long time. Ages of erosion have formed miles and miles of beautiful, sandy beaches. Conversation 5. Let's go over the major assignments you'll have in this class this semester. Will there be a final exam? That's always what students want to know about first. Yes, there will be a final exam, but contrary to what you may think, it isn't mandatory. You don't have to take it. You'll have a choice of writing a final essay instead if you prefer. What will the essay be about? We'll be talking about that later on. So some of you will write an essay and some will take an exam at the end of the semester. One thing all of you will do is write a research paper. It's a short one, and you'll need to hand it in to me by the end of next month. The end of next month? That's hardly any time at all. Yes, but remember I said it'll be a short paper. The other important assignment you have in this class is the textbook articles. I've put a list of the required ones on the website. Some of them are fairly dense, so I recommend finding a classmate to study with. Then you can discuss the material together. โอเค เสร็จหมดแล้วนะครับ ลองมาดูกันตั้งแต่ conversation 1 to 5 เลยนะครับผมคำตอบนะครับ conversation 1 นะครับ เมื่อกี้เราเดี๋ยวนะ กลับไปดูนิดนึง ลืมไปเลย conversation 1 โอเค practice 3 โอเคนะครับ โอเค office assistant ก็คือตอบ C B แล้วก็ D นะครับผมเนาะต่อมาเป็น conversation 2 นะครับฝึกหาคีย์เวิร์ดเองนะครับในใจถ้าเกิดเขียนไม่ทันแน่ๆเลยนะครับ conversation 2 ตอบเป็น เดี๋ยวขอเล่นขึ้นมานิดนึงหน่อย conversation 2 ตอบเป็น D A C นะครับ แล้วก็ conversation 3 ตอบเป็น C A B นะครับ โอเค C A B ครับเป็น conversation 4 5 คราวนี้นะครับ 4 5 จะสุดท้ายแล้ว
conversation flow นะครับตอบ D A C นะครับแล้วก็ conversation 5นะครับตอบเป็น A C D นะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมจริงๆเราจะมี talk or lectures จริงๆอันนี้มันจะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวคิดว่าจะเก็บไว้ครั้งหน้าดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันครั้งหน้าไปพร้อมกันนะครับสำหรับ talk or lectures นะครับวันนี้น้องนิกโอเคไหมน้องนิกเป็นไงบ้างไหนขอแชร์หน่อยครับ อ๋อตรง conversation 4อ่ะ เบอร์นิดเดียวคือหายไป3 ข้อเลย อัน conversation เมื่อกี้ครับ อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม แบบตอนแรก2 กับ 3ทำได้คิดว่าค่อนข้างดีเลยครับผิดข้อ 3ข้อเดียวแต่ว่าข้อ 4พอแบบเหม่อนิดนึงก็คือหายไปเลย ใช่ต้องค่อนข้างโฟกัสนิดนึงนะใช่ไหมค อ๋ รั อบ อาจารย์ครับตัวตัวตัวที่มันเป็น audio อันเนี้ยครับอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อพี่ปะไว้ให้ในโน้ตแล้วอะในโน้ต พี่ ค โน้ ณิ ต ต นะฮะเดี๋ยวผมไปหาครับ แล้วก็เหมือนลิงก์เหมือนสัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสนะครับผมมีประชุมพอดี ก็เลยไม่ได้เข้าคอร์สเรียนมันอยู่ในโน้ตแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่มันจะเป็นลิงก์ปะไปเรื่อยๆเลยครับมันจะอยู่ในอันแรกๆเลยอะถ้าเกิดเป็นลิงก์ในโน้ตนะ โอ ครั เค บ ครับได้ครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีการบ้านไหมแล้วคนจะรู้ไหมเนี่ยวันนี้คนขาดน้อยมาน้อยเพราะเป็นวันศุกร์ใช่ไหมช่วงนี้ไม่ได้ตรงเวลาตามที่สอนเพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างด้วยทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วย จริงๆพี่ต้องไปอเมริกาต้องไปลอสแองเจลิสตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนี่ก็โพสต์โพนเพราะว่าป่วย เป็นทุนไปเรียนต่อครับ ไปช็อตคอร์สอะครับผมเป็นระยะสั้น3-4 เดือน เหนื่อย วันนี้ก็สอนบ้างสติหลุดบ้างอะไรบ้างก็ต่อเนื่องไม่เป็นไรน้องนิกก็เก่งขึ้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก็เตรียมตัวสมัครคุณสอบ IELTS ต่อนะครับใช่ครับแต่ว่าทำไมอาจารย์สามารถลาได้เยอะจัง ลายังไงนะครับ ก็แบบมีลาเรียนตั้งหลายปี เพราะว่าอาจารย์รับราชการตำรวจมาตลอดใช่ไหมครับแต่ทุกปีที่ไปเรียนมันก็ต้องลาป่ะครับ ประเทศเปิดแล้วลาได้แล้ว ประเทศเปิดแล้วอัน อ๋อ นี้มันเป็นลาศึกษาฝึกอบรมมันสามารถลาได้ครับผม จะต้องทำเรื่องไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่จริงๆก็ทำเรื่องไว้แล้วแล้วก็ป่วยเนี่ยต้องไปเย็บแผลด้วยหลายเรื่องยังไม่ได้ไปสุขภาพก็แย่ร่างกายก็แย่จิตใจก็แย่แต่ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนี่สัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์ผ่านไปแล้วยังแย่อยู่เลย คอร์สนี่เป็นแบบพวกภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นแบบ พี่ไปเรียนเป็น Data Science ครับ อ๋อโอเคครับ โอเคน้องนิกโอเคครับเดี๋ยวคุยกันครั้งหน้า ครับ วันนี้ไม่มีการบ้านก็ได้ ขอบ เดี๋ คุ ยว ณ น้อ มาง กครับ เหนื่อย สวัสดีค โอ รับ เคครับสวัสดีครับแล้วก็ที่ดูย้อนหลังก็กลับมาดูกัน ขอบคุณ นะค ครั รับ บ เดี๋ยวบันทึกไว้ให้ขอบคุณครับ ได้